paysans, contraints de fuir les campagnes à cause des difficultés économiques, de la démographie et de la disparition des ressources. Cette croissance urbaine est tout à fait nouvelle, car elle a pour moteur la pauvreté et non la richesse. Chaque semaine dans le monde, plus d'1 million d'habitants s'ajoutent à la population des villes. Chaque semaine. Un être humain sur 6 vit aujourd'hui dans un habitat précaire, insalubre, surpeuplé, sans accès aux installations nécessaires à la vie courante, eau, toilettes, électricité. La faim croît de nouveau. Elle frappe aujourd'hui près d'1 milliard de personnes. Dans les poubelles du monde, les plus pauvres fouillent pour leur survie, tandis que nous continuons à creuser en quête des ressources que nous croyons indispensables. Nous cherchons de plus en plus loin, dans des territoires jusqu'ici épargnés et dans des gisements de plus en plus difficiles à exploiter. Nous ne changeons pas de modèle. Le pétrole liquide risque-t-il de nous manquer ? Nous pouvons extraire un pétrole mélangé au sable bitumineux du Canada. Les plus gros camions du monde déplacent le sable par milliers de tonnes. On brasse, on chauffe, on décante. On dépense des millions de mètres cubes d'eau pour séparer le bitume du sable. La dépense d'énergie est colossale, mais la pollution catastrophique. Rien ne semble plus urgent que de vider toutes les poches de soleil. Nos pétroliers sont de plus en plus grands. Notre demande en énergie augmente sans cesse. Nous voulons alimenter notre croissance comme un four sans fond, exigeant toujours plus de combustible. C'est une histoire de carbone. Ce carbone qui faisait de notre atmosphère une fournaise, que la nature avait capté pendant des millions d'années, permettant à la vie de se développer, nous en rejetons une grande partie en quelques décennies. L'atmosphère chauffe. L'image de ce bateau à cet endroit était impossible voilà quelques années à peine. Transport, industrie, déforestation, agriculture, nos activités rejettent des quantités gigantesques de dioxyde de carbone.